La vie, ce n'est pas d'attendre que les orages passent, c'est d'apprendre à danser sous la pluie. Vis comme si tu devais mourir demain. Apprends comme si tu devais vivre toujours. La meilleure façon d'apprécier quoi que ce soit est de réaliser que tout peut être perdu. La résilience, c'est l'art de naviguer dans les torrents. Le bonheur ne consiste pas à avoir le meilleur de tout, mais à savoir comment tout rendre meilleur. Rêve ta vie en couleur, c'est le secret du bonheur.